kontan nou retrouv nou. Nou ena bann zafer bien interesan pou koze isi dan sa epizod 17 la. Mo zis fer enn ti bien, bien bref rapel pou epizod 16. Nou ti pe koz Banwell, so, li vinn Moris, li koumans fer so travay. La, nou pou rant direk, direk dan so bann rekomandasion e ki arive apre. Donk, laparol a ou, Bashir, pou dir nou ki Banwell fer kom rekomandasion. Pa bliye ki pou nou bann viewers, Banwell vinn Moris pou li fer enn letid e pou li rekomann a sekreter Deta ki sistem elektoral ki nou pou al mete pou sa eleksion 67 la, parski la, kan nou pe koze, sistem elektoral ki nou ena la, an 1967, se 40 sirkonskripsion avek enn depite par sirkonskripsion. La, li pe fer enn travay pou al fer enn rekomandasion avek sekreter Deta pou enn lot kalite sistem dapre bann guidelines ki li ti gagne. Donk, laparol a ou, Bashir. Wi. Avan, wi, vwala, parski bann inn fini dir li, sekreter Deta inn fini dir li, be al fer sa koumsa, koumsa, al prepar sa meni la, met multi-member constituency, tou bann seksion de lapopilasion pou ena enn fair chance of returning their candidates. Returning their candidates mean according to their community. Epi, inn dir, li pa pou aksepte reserve seat. Yeah. Non, non, li pa pou aksepte separate electoral roll. Yeah. E bann rezis separe, li pa pou aksepte, epi nomination, pouvwar di gouverner, sa pou anvole. Pa pou ena sa. Alor, li ale, mo explik twa kouma yer, dan ki fason li travay, avan, li ti dir, tou bann dimoun ki, ti ena, sepa 24 dimoun, organizasion, inklian sa kat parti politik la, pou al soumet zot rekomandasion, zot proposal, zot memorandum. Zot fer bann hearing tou. Yeah, e pou ena bann hearing, et cetera, et cetera. Li fer sa, lerla, li koumans travay, li, on dirait la, li fini gagn tou informasion ki li bizin, tou ki bizin la, se li al prepar so rapor ek so rekomandasion. E li pou pran whatever time ki li pou pran, me seki mo kone, li pou soumet so rapor le 22 fevriye 1966. Donk, pa tro lontan apre. Li pou kit Moris, li pou ale, li pa pou al asiz lor bann dosie la. To konpran la. Li fer so travay. Me pou ena enn gran, gran, gran devlopman apartir ki li finn kit sa, li finn ekrir, li finn donn sa rapor la, sekreter Deta. Pou ena enn evennman osi ki pa so fot, pa lafot de personn. Ki fer? Ki ti arive an 66 la? Nou bizin dir enn tipe, enpe dan politik Langleter. Anfin, ki ti arive Langleter, alepok, kan ti avoy li, Greenwood, tousala ti nom li, ti avoy li, ti ena enn gouvernman travayis, wi, dirize par le Premie Minis Wilson. Sete, li ti gagn eleksion 1964. Ok? Me so mazorite ti zis, kouma ti ete mazorite la, mo krwar ti ena zis enn mazorite de de. Non, kat. Li ti ena enn workable small majority of four. Majority, ok. Ok? Ebe, e la, li pa tro kontan sa koumsa. 17 mwa apre, 17 mwa apre, li, seki nou apel an angle, he called a snap election. Snap elections. Ok? Lerla, li pou fer sa eleksion la, va et fe an le 31 mars 1966. Me nou pa dan sa period la, la. Wi, wi, nou exakteman dan sa period la. Ya. Alor, kan eleksion la, lerla, li pou retourne avek enn mama, papa, enn landslide victory. Ok? Ok? Li pou gagn mazorite de 98 siez. Lerla mem ki, apre sa eleksion la, li pou introdwir enn zafer bien inportan pou Langleter, sete, sa va et la dernie fwa, sa eleksion 66 la, dernie fwa kot pou ena eleksion kot dimoun pou al vote, fode zot ena 21 an. Ok. Over. Li pou introdwir sa nouvo laz la, ki bann dimoun pou gagn drwa vote laz 18 an. Wi, dakor. Wi, me sa pa nou problem, sa pa nou problem. Wi, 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 nou rant dan bann 1966 ki pou ena sa. Me sa pou inpakte rapor Banwell, rapor Banwell inn fini soumet, lerla bann komiser, bann Colonial Office pou koumans gagn mari travay, mari, on va dire, dilem la, be sa bann zafer la, to pa kapav koze dan enn period deleksion, dan zot prop pei. Wi, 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 bien sir, normal, normal. Be bann minis la mem pou okipe, zot pa kone zot okipe fer kanpagn. Eli, zot pou al perdi, tousala la. Abe, lerla mem ki, asterla, Banwell pe atann la, linn fini donn sa an fevriye, be la pou ariv mars, pou ariv isi, pou ariv laba, pe dimande, be ki arive mo rapor? Bann lezot dimoun ti pe dimande. Lerla sa bann inpe koko dan, kouma apele la, Colonial Office. Colonial Office. Be ki pe arive la, me efektivman, akoz li pa atann, rapel twa le misie la, le Earl of Langford. Langford. Li mem ki ti, on va dire, swazir dat, tousala la. Li ankor Parliamentary Under Secretary. Lerla li dir, li pe dir bann la, be nou pa, li pa lozik, li pa lasoz a fer pou nou al prezant enn rapor, parski bann rapor la, li bizin diskite avek bann lezot minis angle la, hein. Wi, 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 wi. Yeah. Wi, wi. Nou pa kapav fer sa, be dir zot atann akoz ena eleksion la, isi laba. Bon, me sa pa ti osi lavre rezon ki ti pe tarde. Lavre rezon ki ti pe tarde, ofe, malgre ki ena bann tre bon seksion de sa rapor la ki mem tou bann parti la pou dakor, me ena sertenn seksion de sa rapor la ki ti tre objectionable, objeksionab. Ki bann la pa ti dakor. Pa ti dakor. Non selman bann parti politik la. Wi. Non selman bann parti politik la. Bann dan Colonial Office mem. Wi. Zot pe dir ki ena bez la, sa rapor la. Mo pou dir twa la, pou ena telman sa pou, zame mo'nn trouv enn rapor ki finn kree osi de, kouma to pou al dir sa, kontrovers, de problem. Bann Angle, on va dire, ki lamennman lor nou la? Kouma nou pou al rezoud sa? Nou pa kone ki pou fer la. La, zot pou al, to rapel mo ti dir twa, ena bann top brass dan lierarsi de Colonial Office. La, sa bann, malgre zot osi, zot ti inportan, zot pa kone ki pou fer la. La, zot pou al get Sir Hilton Poynton, zot pou al get, hein, so ti deza, li ti enn Under Secretary dan sa departman la. John Stonehouse. Ah, ok. Le depite Labour, John Stonehouse, li deza dan sa, sa li dan so soz la. Enn dimoun inportan pou nou koze la. E la, mo pa dir twa, ti refer sa enn reshuffle, Anthony Greenwood pou move, kone kot li pe ale, bon, li al dan, li kot li ale, li al dan lot departman, me Yeah, Frederick Lee pou vini. Yeah, Fred Lee pou vini. Se Fred Lee ki pou kontign, li appoint, li konfirm Banwell, et cetera, et cetera. Yeah. Me non, me selman, ena enn zafer mo ti kontan, avan mo donn twa bann rekomandasion de Banwell, ti kontan, li osi, parski li etidie tou sa sistem elektoral ki ti ena avan, dan enpe pli avan ankor, li, sakenn pe dir li so kalite. Li osi, li met so komanter, li dir enn bout zafer ki mo apresie la, hein, get ki li pou dir la. Li pe koz lor the danger of communalism dan not sistem, dan not psyche, dan not psyche, tousala. Alor, li dir koumsa, dans notre opinion, après avoir considéré toutes les possible political implications of a wide range of possible systems, setadir, letan nou pou al etidie tou sa bann political implication la, avek tou sa bann sistem ki nou kapav swazir la, be nou ti a kontan dir enn zafer. There is no electoral system for Mauritius. Pa pou kapav ena enn sistem elektoral pou Lil Moris ki, dan limem, par limem, li pou kapav eliminn sa problem, sa tendency to communal politics. To konpran la? Parski li dir twa an electoral system, such as a communal electoral registers, pou ena sa la, li pou plizoumwin agrave sa tendency de, wi, de vote etnikman. Li pou agrave li, me li dir twa, okenn sistem pa pou kapav ranvers li. Mo pa pe dir ki li pe admet defet avan ki li pou al fer so soz, me li pe donn twa, li pe donn twa difikilte ki li pe, wi, difikilte ki li fer fas, parski E vwala. E lerla kan li pou resevwar, kan Fred Lee pou resevwar so rapor, letan ou a dir li pou avoy sa gouverner. Li pou dir, "Gouverner, to kone mo'nn gagn rapor la, la, ebe, les la, nou bizin etidie li ankor, avan ki ou a dir nou deside pou met li piblik, inform lepiblik." Lerla li pou dir, "Be, mo fer twa, fer bann la mazine, sa rapor la, li pa pou fer tou dimoun kontan. Zame to pou fer tou dimoun kontan." Wi. Pou ena enn bann Sirtou ki se enn sistem elektoral ki li pe al, wi, li pa, kouma dir, li kapav copy-paste. Exakteman. Exakteman. Lerla, to pou, la mo dir twa, ou a dire, grosso modo, bann ki li pe aporte, ki li pe rekomande. Savedir, so bann rekomandasion prinsipal, li dir twa, li pe introdwir enn mixed type of electoral system. Konpran la, so far? Wi. Wi, avek 62 bann siez, ok, dan bann constituency seat la, avek enn additional eight seats. 62 plis 8. Ki pou et servi, sa wit siez la, pou et servi pou satisfer enn kiksoz ki li pou introdwir, two sort of corrective. Savedir de zafer korektif ki Banwell pe introdwir dan so sistem global, ki pou ena 62 first past the post e wit adisionel. E li, li dir, mo osi pe introdwir 40 sirkonskripsion, the pairing of sa 40 sirkonskripsion la, mo pou double zot, pou fer, pa double, fer vinn 80, non, lekontrer, pair. 40 vinn 20. 40 sirkonskripsion vinn 20. Ya, e sak sirkonskripsion pou retourn trwa kandida. Rodrig ladan, li pou retourn de kandida. De. Alor, lerla, li dir twa, sa, pou sa 62 siez la, zot pou servi le sistem de first past the post. First past the post. E mwa, mo kapav dir, hein, si mwa, mo ti dan, alepok la, mo ti laba, mo ti pou dir, "Misie Banwell, ou'nn fer enn erer la, Misie Banwell." Ki ou pe koz? Ou mem ou pe dir dan previous paragraph, ou pe dir sak constituency pou retourn trwa manm. Me ki first past the post ou pe dir? Ou bizin dir first three past the post. Yes, yes. Nou pe retourn trwa. Three past the post, yeah. Yeah. Ebe, sa enn ti bann ti detay. Wi. Bon, sa la li vinn lor so premie korektif ki li pou apel li constant corrective. De sink siez. Ena wit la. Wi. Me ladan, li dir twa, premie la, li pou pran sink ladan. Ok. Li pou servi sa kom so constant corrective, ki samem ki li pou servi pou prodwir dan bann eleksion, sink kandida unsuccessful candidate, ki li pou apel best losers. Best losers. Parmi rezilta de eleksion, bann sink kandida best the best losers ki pa'nn eli, li pou donn zot sa sink siez la. Sink siez. E sa pou sorti from parties and communities underrepresented. La, sa inpe nou konpran, bann kominote oubien bann parti. Premie sink best loser. Ya. Ki pa'nn reprezante, ki pa reprezante kouma zot bizin reprezante, ki pou servi sa. La nou vinn le pli konplikasion la. Deziem variable, le deziem korektif ki li pou introdwir, li pou apel sa a variable corrective. Corrective. Ok. Ekout sa la. La, to bizin ekout sa, port tre atansion. To give any party which gain more than 25% of the total votes, ok? Li pou donn zot sufficient extra seats. Ok? Ok. Sufficient extra seats pou to bring its share of the total number of seats up to the nearest whole number exceeding 25%. Ok? To konpran sa la? Yes, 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 kontigne, kontigne, mo pe ekoute bien la. Si to konpran sa, first time mo'nn dir twa la, me to Non, non, kontigne, kontigne. Ya. Lerla, li dir kifer pe fer sa, enn zafer, mo pa kone si pa mo'nn deza koz sa ar twa oubien mo pa'nn tann bann Morisien koz sa, me zot ape koz bann zafer pou fer bann reform de la konstitision, kan pou ena mazorite pou sanz, amann la konstitision, to kone la, toultan ena sa bann deba la. E mo'nn deza explik sa bann Morisien, mo'nn dir zot, ena bien lontan, hein, bien, bien lontan avan sa bann eleksion ki nou pe koze la, Angle ti pe dir, explik bann politisien morisien kouma fer amannman de la konstitision. Wi, wi. Me Bashir, nou res lor Banwell la. Nou bliye. Wi, wi, me Banwell, li met sa la. Kan li amenn sa variable corrective la, se sa, mo ena kestion lor la. Wi. Sa variable corrective ki li'nn koz 25% la, li dir koumsa, thus ensure that no change in the entrenched provision of the Constitution could be made without its assent. Yeah. Mo ena enn ti kestion. An dot mo, Banwell pe introdwir, me sa bout lor zafer, setadir li pe protez la konstitision la. Li pa ti ena mandate for this. Non, pa ti dan so bann guidelines. Li mem li met sa ladan. Wi. Ok? An dot mo, li mem la, li pe introdwir PR, seki nou apel proportional representation. Wi, reprezantasion proporsionel. Me nou revinn lor sa, nou met enn ti aryer la, parski, to'nn dir, so premie, li ena wit, me so premie sink, savedir li ena enn, seki li apel the constant corrective, se sink siez. Ok? Wi. Sink siez. Lerla, li vinn best loser la. Best losers, best losers. Me kot sa let trwa la vini la? Parski li ena wit la. Li pa'nn dir twa la, mo pou redir li ankor enn bout la. Yes, parski mo pa'nn konpran sa mem. Li dan sa variable corrective la. Me ena zis trwa la. Bann parti, political party ki finn gagn more de 25% of the total vote. Yes. Me lamem kouma li pe dir twa, 25%, 25% of the total vote, lamem li pe introdwir PR la. Sa, savedir PR. Wi, 25%, se seki nou apel zordi, seki nou dir se le seuil, se the threshold, kot parti pou koumans. Yeah. Lerla li dir, li pou donn zot sufficient extra seats. Kot li pou gagn sa extra seat la, dan sa trwa ki reste la. Ok, ok. Konpran la, li'nn dir twa wit an tou, me mo pe servi sink ladan, dan mo constant corrective, sa mo pe donn bann underrepresented communities. Me ladan pou res trwa. Trwa. Ala, samem li dir, me sa, me kisannla ki pou gagn sa? Si to parti inn gagn 25% plis, to pou gagn sa, provided to bring your share to the total number of seats up to the nearest number exceeding 25%. Yeah. To trouve, lamem la, mo pe dir, to kone konbien fwa mo lir sa pou mo konpran sa? Wi, li inpe konplike, li inpe bizin wrap our minds around it. Ok. Be samem la, sa pou kree enn mari dilem, enn mari opozision de la par de, prinsipalman, ofet, tou le trwa kan parti di kote gouvernman, Travayis, IFB e CAM, ok? Zot pa dakor. Zot pa ti dakor. Dayer, to kone, nou'nn koz sa plizier fwa, sa zafer ki to apel soz proporsionel la, PR, sa, ou a dire, bann Parti Travayis, zot alerzik avek sa. Yes. Depi de touzour. Me pa zis Parti Travayis, mem bann Angle, kan nou ti koze dan bann epizod avan, nou ti dir ki Angle mem ti dir sa Wi, system de proportional representation is abominable. Par rapor a sa dimoun, sa Angle ki ti, ou a dir, prezidan de sa komision de Malta. La, li, kan ti gagn rezilta Malta, baze lor proportional representation, li dir, "Oh my God!" Li pe dir sa Lond la, li pe dir sa gouvernman angle la. Li dir, "Oh my God, this is a disaster." Yeah. And this is abominable, abominable. Yeah. Yeah. Me Banwell, kouma li amenn sa li, hein? Kouma dir, in a way of lindepandans, parski li, li'nn fer sa koumsa, par limem. Yeah. Non, mo le dir, bann la pa pou dakor la, mo pou vinn inpe la, wi, me mo le dir ki Banwell, li aware of that pronunciation of Malta being, Malta proportional, reprezantasion proporsionel dan Malta being a disaster, being abominable, li okouran de sa, Banwell, kan li pe fer. Li pa okouran, ok. Kouma to kone li okouran? Mo pa kone. Non, mo pa kone, mo pa kone. Li posib li okouran, li posib li pa kone, me parski to kone, li pa dan le ziron de bann politisien, Colonial Office, li. Li enn dimoun indepandan ki a ete appointed avek enn, sipozeman, avek enn spesializasion ki li ena. Non, se sa, mo ti anvi, nou pena okenn facts par rapor a sa. Li pa dan laklas politik pou li kone. Yeah. Ok, ok. Donk la, li pe koumans propoz sa PR la. Lerla ki arive, Bashir? Laswit? Wi. Me les mo dir twa inpe, ou a dire, soz. Wi. Par exanp, la, zot pe koumanse, par exanp, le 24 me. La, zot pa pou kapav toultan ena exkiz eleksion dan Langleter pou delay the report. Me zot pe fini diskite ant zot mem la. La, mo pe koumans zot diskite ant zot mem la. To pe gagn sa bann top brass dan Colonial Office. Colonial Office. De non. Par exanp, to pe ena enn ki apel Trafford Smith. Zot pou apros, nou va dir, le nimero 2 apre li, Stonehouse limem. Ok? Zot pou al dir li, get sa bann kalite konplikasion ki nou pe al gagne la. Aster la, zot pou al, ena enn boug ki apel Fairclough. Yeah. Ok? Tousala la. Zot pe fer sa bann esanz parmi zot, dir be ki pou arive, kifer zot al et mobilize la. Parski kot ti ete la? Kouma dan Moris, sa kat parti politik la, zot pou trouve ena sertenn rekomandasion ok pou zot. Zot dakor, me sa, zot pa pe dakor. Seki apel sa de korektiv la, li totalman inakseptab. Toulede korektiv, zot pa pe kontan. Toulede. Mem, ah, ok. The both of them. Parski mo pou fer enn kotasion lor la la. Yes. Sertennman, Mauritius Labour Party, Independent Forward Bloc and the Muslim Committee of Action. Par kont, the opposition party Mauricien Social Démocrate, zot aksepte laglobalite de bann well. Ah, PMSD aksepte. Aksepte tou. Me le 14 zin, savedir, deba la dan Langleter inn fini. Parski kouma zot pe rezete la? Pou gouverner, li pe avoy so dispatch, li. Li dir, "E, get la, wi, mal lor mwa la. Wi. Enn la pe leve la." Wi. Se pa grav. Parski, wi, la for lor avoy telegram. Avoy dispatch. Wi. Epi, lerla, Me, lerla, Bashir, wi. O nivo PMSD, mo trouv sa inpe sirprenan ki PMSD aksepte laglobalite de so rapor, alor ki nou pou rapel ki PMSD, kan li ti soumet so bann propozision, li ti dir li, kan li ti al la, li ti dir li pa le okenn reserve seats. Non, me la pena reserve seat la. Non, me la, sa corrective la pe donn enn, li pa enn reserve seat, sa. Sa sink best loser la. Enn reserve seat vedir, ariv seki arive, ale, dizon, to dir sink siez reserve pou mizilman, dizon. Ariv seki arive, irrespective of more or less result, to pe donn sink siez mizilman. Me li pa koumsa la. Ok, dakor, dakor. Nou pa ankor ariv sa sistem de best loser ki nou kone, kot parti la, la. Wi, me sa sink corrective la, li plizoumwin le best loser ki nou kone, enn tigit. Wi. Non, li pou vinn enn variasion, to pou gete kiksoz ki pou fer sa taler. Ale, kontigne. Stonehouse limem. Alor, le 14 zin, le 14 zin, Lasanble Lezislativ, par enn mazorite de 32 kont 13, setadir 32, plizoumwin, sa bann gouvernman travayis, IFB e CAM, avek enn abstansion, zot pas enn mosion, it is carried, the motion is carried, ti aporte par le Premier, le Dokter Ramgoolam, li demann le sekreter d'Eta to reconsider his decision and call a conference in London for further consideration of the electoral system. Ok. Savedir la, opozision la inn fini vinn ofisiel. Ofisiel e not in a very diplomatic way. Kan to pe koz la, enn sel kout to pe dir li reconsider sa, e mo pe dimann ou, apel enn konferans a Lond. Li very strong la. Yes. Li very strong. Me kifer li pe dir sa? Parski mo donn twa enn bann, to kone, malgre le fe ke, kot mo pou trouv sa la? Mo pe rod li la. Ki sa bann 13 dimoun ki vot kont la, hein? Li ti pou interesan kone. Mo pa pou kapav dir twa. Ya, mo pa gagn lokazion al rod sa. Wi, sa apre nou va get li. Ya. Mo pou not li la. Mwa, mo ti pou kontan kone ki sa bann dimoun ki vot kont, me sa nou va get li apre. Ek enn abstansion osi. Ya. Ok? Wi, atann la, mo pe rod enn zafer pou mo dir twa, li inportan la. To kone la, to rapel ki nou ti dir ki, kouma apele? Le Constitutional Commissioner, le profeser De Smith. Wi. Rapel twa, li pe swiv lasoz tre, comment dirais-je? De près, de près. De près. Yeah. Right? Lerla, letan pe gagn sa bann kalite obzeksion la, sa, ti ena enn boug la, mo pa ti dir twa, apel Fairclough. Yes. Li ena enpe o grade Colonial Office. Wi. Li pe ekrir li, li dir li kouma, "E, to kone la, get ki bala pe leve dan Moris la. Sa boug la inn al fer so rekomandasion, e nou, nou pe, comment dirais-je, nou pe asiz lor sa." Pe asiz lor enn dife la. Hein? Pe asiz lor enn dife. Nou ki pe al asiz lor, nou pa pe fouti kone kouma pou al sov sa. Wi. Lerla li dir koumsa, De Smith la, Li dir, e mo mem, antan ke, sipozeman, enn konsiltan dan sa zafer la, mo'nn sirpri, kouma enn boug, kouma, la, ler li pe koz sa la, an tout konfidansialite la. Wi. Parski le profeser De Smith, li ti enn tre abitie dan Colonial Office, li. Li ale vini, on dir so lakaz sa, parski li ti travay dan kwin lari la mem la. Wi. On dir dan kwin lari, mo pe rod dir twa, Holborn. Dan Lond, wi, ok. So liniversite ti LSE. Ok. Donk, li pa lwin avek Colonial Office. Alor, mo'nn trouv sa enn boug kouma, pourkwa Banwell, li ti ena enn background de, sipa, li enn exper dan bann property lawyer, enn zafer koumsa. Ok. Me vwala, li fer, li dir, be sa mo pa kone. Li dir koumsa, samem ki mo dir, toultan mo dir, a Lil Moris la, zame mo pou aret et fasine par so bann problem. Ok? Sa De Smith ki pe dir sa a Fairclough. Fairclough. De Smith ki pe dir sa, anmemtan, les mo pou gete, mo pou lir li, si mo trouv li la, mo get enn kou, ha, gete ha. John Stonehouse, non. Pa li sa. Bon. E li pou dir twa sa, me par kont, pa zis li tousel. Pa zis li tousel ki pou dir sa la. Yes. Le minis la, enn sekreter d'Eta. Ok, tann sa la, zame mo'nn tande sa, zame mo'nn trouve. Ale. Le minis, le sekreter d'Eta, Fredly, li ti pe gagn sa bann soz la, li ti so bann, kouma to pou dir, so top gun, ok, to pou gagn kom Crawford Smith, to pou gagn A.J. Fairclough, to pou gagn lot boug ki apel Noakes, Noakes, to pou gagn le Sir Harold Banwell limem, avek so de komiser, Randall ek Colin Leys, avek so sekreter. Ok? Pou fer enn reynion, pou konvok enn reynion emergency pou vinn diskit sa rapor la. To kone, ok, premie zafer ki soz dir li, ki sekreter dir li, dir li, oh, zot inpe diplomat tou la. Dir li koumsa, atann mo al dan soz la mem la, mo pou al rod li, mo pe get mo bann file tou anmemtan la. Dir li, "Wi, Misie Banwell, mersi boukou, ou'nn fer enn gran travay isi laba, extraordiner sa." Me, apre la deziem paragraf, to krwar ki li dir li koumsa, "Selman ou kone la, ena enn zafer ki pa, on dire, evidan la, dan ou rapor la. Eski ou kapav koumanse par dir nou, explik nou enn kou, kouma ou pou al kalkile sa bann zafer best loser an pratik? Kouma sa va et fe?" Kouma pou fer li, wi. Wi. Donk, mo pe dir enn zafer la. Si enn sekreter d'Eta inn swazir twa, inn avoy twa fer enn travay, li finn gagn sa rapor la. Mintnan, avan enn rapor pou vinn lor latab sekreter d'Eta, ena boukou, ena enn lekip ki pou al etidie sa, pou al analiz sa, e pou al, soz, kouma apele, pou al fer zot prop rekomandasion ou summarize li, lerla sa pou al lor latab sekreter d'Eta, dir li, "Ala sekreter d'Eta, nou'nn gagn rapor la, me grosso modo, vwala seki Misie Banwell pe dir, par si par la." Me kan misie le minis pe dir twa sa, li pa pe konpran kouma sa pou travay. Savedir bann la mem pa pe konpran. Pa pe fouti konpran, pa pe fouti konpran. Ofe, Misie Fairclough, ki ti, on dire, liaison avek, kouma apel li, profeser De Smith, li pou avoy li enn soz, li pou dir li, "E, mo pe inklir enn let la, apartir sa reynion." Mo'nn dir twa, ha, ki reynion, ha, le 24 me. Wi. Le 24 me, sekreter d'Eta, li call enn emergency meeting, kot ena sa bann dimoun la, li pou vinn enn long, la, sipa kat paz de minit la. Wi. Mo pa'nn etidie li tou, me mo pe dir twa sa, zis sa premie paragraf la, li pe fini dir, "E, misie Banwell." Pa pe kone kouma pou kalkil ou bann zafer. Li pa obvious, li pa sinp. Lerla, soz pou pran sa bann rekomandasion la, Fairclough, li ti dan, parmi sa, li pou avoy enn let Banwell, ok, pou al explik li, pou fer, parski Banwell prezan la. Wi, tan li fini ale, bann la pou rekoze. Tan li fini ale, bann la pou rekoze, dir, be ki nou pou fer la? Lerla ki zot pou deside, dir, e, be dir Banwell, eski li pou kapav fer sa, eski li pa pou kapav fer sa, koumsa, koumsa. Be soz ki li fer, li, Fairclough, li avoy sa enn kopi ar De Smith. De Smith. Ok? Lerla De Smith pou dir li sa zafer. E mo soke ki enn boug kouma Banwell inn al fane koumsa dan enn fason de parle. Ok. Ok? Ale la, lerla Fairclough dir, e, mo pe ekrir twa la. Mo dir twa o debi, mo pa dakor ar sa sistem, enn sistem tre konplike sa. Li mem pe dir sa la. Wi, Fairclough pe dir sa De Smith. Fairclough pe dir sa De Smith. Lerla li dir, ki li pou dir la, atann la. Li dir De Smith, to kone, seki Banwell inn fer la, sa sistem ki li pe propoze la. Li rapel mwa, kelke tan de sela, nou ti ena enn lot sekreter deta, li ti apel Ian MacLeod. Samem Ian MacLeod ki ti al Moris an 60 la. Wi, wi. Me la, li ti dan, kelke tan de sela, letan li ti pe fer, on va dire, konstitision, sipa bann zafer, pou Northern Rhodesia. E pa le Rhodesia an antie, ti ena Northern Rhodesia, Southern Rhodesia, samem ki pou vinn the whole of Rhodesia, UDI la. Li dir koumsa, li ti fer enn komanter lor sistem elektoral ki bann la ti propoze pou sa Northern Rhodesia la. Li ti dir koumsa, ki kalite sistem sa? Nou pou bizin use a slide ruler pou konpran sa. Alor, Fairclough dir, donk sa sistem de Banwell la, li pe rapel mwa sa konplikasion, sa lot konplikasion la, konpleksite ki soz la. Mo dir, donn zot enn malad latet la. Mari malad latet, be zot pa kone, e lor la, aster la, Ramgoolam. Li pa pou asize, li pa pou zis, li pa pou, koman dirais-je la, zis, on va dire, inn avoy enn let, kot li la, sekreter deta selman. To kone ki Ramgoolam pou fer? Ayo, extra sa. Dir nou, dir nou. Dabor, li pou, atann, mo pe rod li la, li pou avoy enn telegram. Wi. Li pou avoy enn telegram, soz, kouma apele, plizier dimoun la, li pou avoy sa, enn de sa bann dimoun ki li pou avoy sa telegram la, li dir, on va dire, e mo pe inform zot la, emergency. Sa zafer ki Banwell inn fer la, li enn danze pou lademokrasi a Lil Moris. Wi, ala soz la, telegram la, la. Ale, lir li, lir li. Les mo get enn kou, mo grandi li pou, vwala. So that, e li pe avoy, in addition to the secretary, the Commonwealth Secretary, li avoy sa osi a Honourable James Callaghan. Ok. To kone kisannla James Callaghan? Dan le gouvernman de Wilson la, li Chancellor of Exchequer, on va dire minis de finans. Minis de finans. Kan Wilson pou resign suddenly, an 75, sa mo krwar, lerla James Callaghan pou vinn leader of the Labour Party, lerla li pou pran, li pou vinn premie minis. Wi. Donk, klerman, li ti ena bann relasion, bann Non, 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 la pa kontak avek Callaghan. La, ofisielman, li pe ekrir tou bann dimoun inportan ki bizin kone. Wi, wi. Enn dedan, sete James Callaghan, li pa pou zis James Callaghan, ti ena enn, ofet, ti ena enn lot MP la. Li konservater, me li ti tre, tre konekte avek Lil Moris. E li ti bon kamarad. Mo sipoze bann dimoun ki li finn deza zwenn, inn kone, et cetera. Yeah, yeah, yeah. Ale, yeah. Yeah, ti ena enn, ti ena enn ki apel Patrick Wall. Mo pa kone si mo'nn deza dir twa, li mem ki ti pe al, ti invit bann, ti ena enn bann Student Association of, Mauritius Student Association dan Lond, bann etidian la, letan ti ena Trustem Eve, li ti invit zot dan parlman. Ah wi, wi, nou ti koz sa, mo pa ti konn so nom. Ok, Patrick Wall. Ya. Ok? Me la, li avoy soz. Konbien dimoun li avoy sa telegram la, hein? Konbien dimoun? Mo pa kapav konte. Mo pa kapav konte sa. Atann, mo pou dir twa la de soz, la mo pa'nn kolekte tou. Mo'nn kolekte zis inpe seki mo anvi dir twa. Donk, basically, Sir Seewoosagur Ramgoolam, li koumans avoy telegram inpe partou, partou la. To kone kisannla li pou avoy telegram? To'nn tann parle, ti ena enn politisien, enn lider tre kontroversiab, ti apel Leonid Brezhnev. Ah, ok. Leonid Brezhnev, ok, li mem parey kouma Mao Zedong pou Lasinn, yes, me li, li ti Soviet Union, wi, wi, Secretary General. Zot apel li Secretary General. Donk, li avoy sa mem laba. Li avoy sa laba. Ena enn dan Lamerik, li avoye, sipa, mo krwar li ti soz, Secretary of State. Pou zot, zot apel Secretary of State, vedir Foreign Affairs Secretary. Donk, se enn zafer ki li vreman, kouma dir, pe konsider enn zafer extra danzere, li pe avoy sa, li pe alert enn ta dimoun. Lopinion piblik, lopinion mondial. Internasional. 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 E vwala so, mo lir so telegram ki avoy Honourable James Callaghan. Banwell Electoral Commission report bitterly frustrating people of Mauritius. Stop. Yeah, format telegram, telegram sa, wi. Zafer pou stop, stop. La, stop. Report unacceptable, will destroy democratic representation and does not provide adequate safeguards for Muslim and Chinese minorities, essential for peaceful political, social and economic development of Mauritius. Stop. Does not solve the problem of Mauritius. Stop. And is a disguised way of delaying independence. Stop. Stop. The three main parties, Labour Party, Independent Forward Bloc, and Muslim Committee of Action, protest and request HMG, Her Majesty's Government, to reconsider its position and call London Conference immediately. End. Signe. Wow. Signe S. Ramgoolam, S. Bissoondoyal, A.R. Mohamed, Guy Forget, V. Ringadoo, S. Boolell, A.H. Osman, K. Tirvengadum, sa EFB sa, A. Jugnauth, B. Gurburan, J. Balancy, R. Chaperon, K. Jagatsing. Wow, ok. E sa se date, ki dat sa telegram la? Atann, mo dir twa dat la. Kot to pou trouv dat la? Interesan, hein? Enn tole leve la. Dan telegram la, kot ena bann stamp mo pe trouve lor la, inn mete 2 zin 1966. Me an prinsip, li ti bizin enn dat lor soz la, hein. Mem, pa grav. Ena enn pake nimero la. Bizin desifre sa pou al kone. Wi, wi, non, me omwin nou gagn lide, me la, basically, lide se ki enn tole leve, enn tole leve, li koumans ekrir enn ta dimoun lor lopinion dan internasionalman pou alert lopinion internasional. Atann, atann enn kou la, atann enn kou la, mo gete ki, Post Office Overseas Telegraph, London, 1st of June. Savedir, sa inn resevwar le premie. Li ti dan, o debi de zin. Pa grav. Nou retourn lor the substance of this whole, sa tole ki leve la. Donk, Ramgoolam, Seewoosagur Ramgoolam, Sir Seewoosagur Ramgoolam pe ekrir, tou sa bann dimoun la pe signe, li pe avoy tou sa la. Lerla, antretan ki arive, parski to'nn koumans dir nou lor zafer de Smith, lot kote ki arive kote Angle la. Isi enn tole pe leve. Wi. Me non, bann la osi mobilize, Angle mobilize partou la. pe ale, pe fer reynion lor reynion, pe al get dan, pe dir sekreter, we, kom dabitid, kom dabitid, zot tou al tap laport Sir Hilton Poynton. Yes, ok. Sir Hilton Poynton, get enn kou la, ki bala nou ete la. Parski la, lerla, sak kou kan zot pou ekrir Sir Hilton Poynton, zot pou CC Stonehouse. Ok? Ok. Zot pe dir, pou la kat, senk paz de let pou al dir ki zot pe panse, kouma nou kapav, tou sa bann zafer la. Pou nou bann viewers, si ou ti kapav dir, si to ti kapav dir kisannla Stonehouse, parski nou, zis pou kouma dir enn rapel, kifer li pe kopie Stonehouse? Well, Stonehouse, c'est le numéro 2 du secrétaire d'État dan departman la, the Parliamentary Undersecretary. Wi. Donk, li ena enn paket dimoun lerla, zot pou dir, e, pou avoy Stonehouse a Moris, se parski li enn bon kamarad a Ramgoolam. Se pou sa ki mo pe dimande la. Pa ditou. Li dan sa departman la, limem apartir, setadir, se li ki pe roul sa departman la. Parski sekreter deta la, li ena boukou lezot travay pou al fer li. Sa li dan so lame la. Li pou al, ala bann ofisie, tou sa bann civil servant la, bann lot top brass la. Zot bizin travay ant zot mem, apre zot pou al get zot bos, zot bos se Dayer, li bon nou dir ki mem, dayer, li bon nou dir ki mem, malgre seki dimoun dir, sipa ki zafer, SSR, lor boukou zafer, li pa ti dakor ek Stonehouse osi, hein, donk. Wi, donk, to pou trouve, li pa pou dakor ankor la. Ale, kontigne. Bann the next step ki pou arive la. Wi. Pou ena enn lot reynion ant zot mem la, hein. Angle. Bann Angle, wi. Atann enn kou, mo trouv enn zafer, mo le lir enn kou ki pe dir la. Sa li date lor, kifer inn met sa la? An fevriye la. Record of conversation with Mo panse nou ena 15 minit ankor la, Bashir, nou kontigne. Nou sey fer li. Bon, me les mo dir al inpe vit, vit lor sa bann zafer la. Wi. To cut a long story short, zot pou gagn reynion lor reynion, zot pou, apre lerla pou deside ki bizin avoy Stonehouse al Lil Moris. Yes. Ok? Parski tou sa bann tole ki pe leve la, zot pe trouve ena bann opozision a Banwell so rapor, sa pa pe pran, e donk lerla zot dir, bizin avoy Stonehouse Moris, ok? Wi, me kan zot pe dir avoy Stonehouse Moris la, parski zot finn fini koz ar sa boug la, zot ti dir li koumsa, enn rapor mo ti lir, enn dan sa bann so, wi, sa li vinn lor, wi, enn boug ki apel, ya, mo ti pran not la parski ti inportan, si mo rod li, so nom, A. N. Goldsworthy. Ya, vwala. Wi, enn de, bizin ki dir, ha? Atann, mo pou dir sa ankor, wi. Fairclough sa. Fairclough, letan li pe ekrir sa top brass, Sir Hilton Poynton la. Hein, wi. Le 18 an avril, le 18 avril. Li pe ekrir Sir Hilton, li dir li koumsa, Sir Hilton inn dir li ki sekreter, to kone la, sekreter deta, li pa pou al zwenn tou sa bann la toulezour, li ena enn hierarchy la, li pou al zwenn zis sa bann top dan departman la. Bann top, top dan so biro. Li zwenn Sir Hilton, li dir Sir Hilton, ena ankor bann mo ki li pou servi la. Sir Hilton pou dir Fairclough, to kone ki sekreter deta inn dir mwa, sekreter inn dir mwa koumsa, e al get enn kou, pou ki rezon sa komisioner, hein, de Banwell. Banwell la, finn introdwir enn, kouma nou kapav dir, enn kouyonad, a piece of electoral machinery. Li pa pe trouve la. E li pe al dir, on dirait, so lame drwat, li al gete, al rezoud sa, al gete ki ete sa bann zafer. E al gete kouma nou pou fer sa. Ok la? E lerla li pe dir, mwa, mo pe dir twa la, Hilton, dapre seki mo'nn konpran la, si to pou ena enn eleksion, close election result, savedir kan li pou aplik so constant corrective, me sa kapav ranvers rezilta. Wi. Parti ki'nn perdi pou vinn, parti ki gagne. Wi. Be sa, li pa pou akseptab ditou an soz. Dayer la, si laverite, bann la ti aksepte Banwell la, kouma li ete la, kouma li et prezante, nou al dan eleksion 67. Be ki sa la ti pou gagne la? Wi, bien sir. Wi, wi. Kan ti pou aplik sa bann korektif la, se PMSD ki ti pou gagne. PMSD ti pou gagne. Wi. Lerla to gagn sa enn lot bouk ki apel A.N. Goldsworthy, ok? Li mem li'nn dir li soz. Li enn ki mo ti pe dir twa la, li ti quote Secretary of State MacLeod par rapor a slide rule. Wi. Ok? Mintnan, zot pou deside, nou pou avoy Stonehouse. Nou pou avoy Stonehouse, les li al demerd so zafer, gete kouma li pou al rezoud sa. Anfin, zot seye, zot ena, li pa pou al lame vid. Wi. Li pa pou al lame vid. Zot ena boukou reynion avan. Li pou ena boukou bann reynion, e kan li pou ale, li pou, petet, mo pa kone konbien valiz li ti amene de dokiman, de proposal, senario A, senario B, contingency plan, tousala la. Ok. Ok. Bon, nou pa, parski nou pena tro boukou letan. Wi, nou ena zis. Moris, li pou koumans toutswit enn seri de reynion. E tou sa bann reynion la pou fer dan Redwi. Si mo pa tronpe, le premie reynion ki li pou fer, le 2 zilye 1967, Redwi. Ok. Ladan, li pou, non, li pa le premie. Le premie pou ena, le premie reynion pou et an le 1er zilye, pou avek Labour. Ladan to pou gagn Ringadoo, SSR, Boolell, Walter, Balancy e Chaperon. Ok. La, zot pou koz sa bann zafer reserve seat, sa bann zafer komie, parski dan sa bann diskision ki ti pe deroule dan Colonial Office la, enn bout la mo rapel. Enn ladan zot ti dir Poynton, dir li kouma, enn parmi nou, zot pe dir koumsa, eski nou kapav dimann Banwell revwar sa zafer, so bann korektif ki li pe dir la, les nou, olie li pe dir wit, li pe dir sink, li pe dir, sipa komie la. Eski nou kapav dir li, met kat, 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 oubien trwa, trwa? Oubien, lerla li pe dir koumsa, eski a sa moman la, la, quite late in all this, eski nou kapav dir, nou dir li introdwir kat, 20 par 4? Oh. At this stage, kifer li pe dir sa 20 par 4 la? Sete seki, wi, sete seki Labour ti pe demande. Inpe, me zot pa ti pe dir, zot pa pe dir sa akoz Labour, zot. Me zot pa pe dir sa akoz Labour, zot ti pe dir 20 par 4 la, lerla, wi. Reaction from UK ministers, from Trafford Smith, enn lot top gun la, Trafford Smith. Trafford Smith dir koumsa, we have to recognize the force of the argument. The concept of 20 by 4 constituency deserve further study. Ah, ok. If this change was brought about, this will produce a more balanced scheme qui va être accepté almost by all of the parties in Mauritius. Ok. Aha. To pe trouve la? Wi, wi, li pe rod enn sime, li pe rod enn sime pou rezoud problem. Enn sime pou enn solision. Me seki mo pe dir twa, zame mo'nn trouv Angle inn fer fas a enn dilem parey. Enn kastet, enn kastet koumsa. Zot inn avoy, pe depans pa konbien larzan, inn avoy enn komiser, bla, bla, bla. Mo dir bizin rekase, rearanze. Rekase, refer. Bon. E lerla ki zot avoy Stonehouse la? Zot avoy Stonehouse. Premie, mo ti dir twa, Stonehouse pou gagn reynion avek Labour le 1er zilye. Wi. SSR, Ringadoo, Boolell, Walter, Balancy, Chaperon. Lerla zot pou koz, wi, seki E mo ti pe rod sa, mo bizin quote twa enn zafer, li telman inportan pou lakominote. Nou fer li dan prosin epizod, Bashir, parski nou pe, Konbien tan nou Nou ena 5 minit. Nou ena 5 minit. Ah, yeah, at least mo kapav dir, dan 5 minit la, mo quote le profeser De Smith ki li ti dir ankor sa rapor la. Lerla, nou al gard sa next epizod la, nou al direkteman lor Stonehouse, so bann reynion e kouma pou rezoud sa. Ok? Yeah. Get ki soz dir la. Professor De Smith. The Banwell recommendation. Sa pe dir sa la, Professor De Smith. Professor De Smith. Yeah. Kontigne, sorry. Banwell recommendation would have left the Muslim Committee of Action, setadir Razack Mohamed ek so parti, with a choice between the fate of the dodo and the embraces of the Mauritius Labour Party. Oh my God. Wi, wi. Sa, on dirait, sap dan karay, tom dan dife, on dirait la. Enn zafer koumsa. Wi, wi, setadir li pe dir, mo zis dir sa an kreol, li pe dir, be, si nou ti pe al lor Banwell so rekomandasion, Non, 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 pa sa, li dir si nou pe ale. Li dir, get ki Banwell pe donn bann mizilman. Wi, wi, samem ki mo pe dir. Setadir, li pe dir Banwell, seki Banwell so rapor, si li provide a CAM, swa li fini kouma dodo, the fate of the dodo, li fini kouma dodo, e nou tou kone kouma dodo inn fini, oubien li pou oblize, kouma dir, al trap lipie Mauritius Labour Party. Non, mo pa pou dir al trap lipie, mo pou dir li plito al trap lame. Al trap so lame. Wi, al kole. In the spirit of, setadir, li pa pou kapav existe par limem, li pou bizin sa kole avek Mauritius Labour Party. Bashir, mo krwar li bon nou dir sa la. La, prosin epizod, nou prosin podcast, nou pou al direk lor Stonehouse. Nou terminn sa isi e prosin epizod, nou rant dan tou sa bann detay de Stonehouse. Mersi boukou.